Karbi Student Association atumpen longle aduya hoyalong kahumridam. Manja hidim teronarong ringwell kaduri penajok kijunalang kisung. Surupodhar ahawar kapaching thurjiaphan surupodhar youth forum kiseng. Kardong pini prime time long penili samiru paliti mungpi non arjuikta biotang tongpen. Lumbajong constituency kaparlo manja hidim teronarong ringwell kaduri penajok kijunalang kawipen kisung tektik pusi hidim teronarong pen inu cherok tokobangpu biotanang pali. Lumbajong constituency kaparlo manja hidim teronarong ta abarim nailo bonta pini arni anta sorkar pen varsai mesen kelongdun avelang. Cikloe jonafrang hidim teron development committee pen cepaduksi CA makhai tuliram rong hangalong chuningri dampen dewa kejor afanki varsai pilo. Lason thak thaksi mesen ringwell sistame hidim teron arong arat afan kini ketom anbak nang piason pe lang kadure kisung penan ke jok poposi hidim teron development committee pen akhai CM tuliram rong hangafan tohar cholang. Athe kedamtang konani pendone hidim teron arong arat afan ringwell kipi ave pinlan lapen kaike sitame rong arat atum cepadu pensi langjun long bomlo. Bonta ani kiding ong ajok heno lablo lasi non prabjin pen hidim teron arong arat afan ringwell nang pipen lang kadure kisung penang pajok thapusi hidim teron arong arat pen Karbenglo autonomous council kachari kethe kiding lapen akhai CM tuliram rong hangafan towar cholang. Karbi Student Association Wodongko Majiaro Tumpen Nipa Inquiry Sirkep Arni Karbi Anglong Lapen Hojai District Aduya Hoyalong Kahumridang. Pai Nipa Inquiry Sirkep Arni KSA Central Committee along Klembang po akhai rensing rong phar lapen KSA Wodongko Majiaro Tumpen Chelangsi Kaki Khorajan Anathu Karbenglong District lapen Hojai District Aduya Hoy an Kahumridang. Labangso Kahumridang mahut KSA Wodongko Majiaro akong chunbang rostoming leng pen kejai ponke methang along riche pangthek jiafan adui ahoy along isi tar pangthek tarpon vek nang jiposi Karbenglong autonomous council atomafan chuningri padopon ahoy kachepaklang pon ladak sembot isita ave lapen player pusita me ave lasi Karbenglong autonomous council CM sir tuliram ronghang phansa me chuningri lo immediately la Karbenglong ahoy along bang isi sembot ketar bang nilitum karbilo charli asong hin pen chunirilo kardom Pai Nipa Inquiry Sirkep Arni CCI Inghan Langso IBL Dhorom Lapen Political Party Chipu Pepin Pen Surupothar Constituency Kapaching Thurji Aphan Pura Surupothar Along Thegmuchot Sar Simeon Rongphar Lapen Sibo Rongpi Atum Kachari Ponsi Surupothar Youth Forum Kiseng Amai Padupon Alang itung kemang lake Voice of Surupothar for Change and Development Labangso amaya long arpuke cepek pona tengke mai hu siwo rongpi kongchun bang sukur sing ingpi don mai hu moniram sing nar lapen inderjit teron rapchun bang agosten kathar pen harbamon rongpi dihin rim bang thi junani timungpi pachathang chun bang jameson teron lapen trishon lekhe sai hem achun bang ramchandra rongpi pen ajit teron education achun bang joelson katha pen amorengpi kapathu achun bang stewart crow pen rocky bay jutang achun bang manik timung lapen bidesar atum lake simeon rongphar lapen junali teronpi Labangso amai kising ponke momo aweta Surupothar araratum anso se kachingthur pon bomjia phansi isi non political asong kising pon posi nilutum aferang kepe biutanang pali Pai Nipa Inquiry Sirkep Arni Hanjang Langso Arlo Himai Hanse Arongara Lapen Adungarai Arongara Aparman Aadhaar Card Kasemar Pipon Lockdown ajoini Aadhaar Card kaselam don nongle atum do ulang pu munti persik ponsi Hanjang Langso Hidar Club ahinpen Aadhaar Card kaselam abang pu atumaphan Upper Balijan LP School along Radha Farman Kehangpi Hidar Club ahinpen lapuson kamathapon lapen kiklempon theke mi piglo lapen choro lopusi ratatum ningjirinti Kadokawe bang trokep so se atum Aadhaar Card cheselam don renti puthok ke bang jini phai thongkebra isiar nita Radha Farman Aadhaar Card selam pi ponthoji pusi nilitum pherangke Jameson teron lapen trison lekthe atum pen biotanang pali Pini prime time bang ke lapan sekang tonpan iglo lang ibom tami Karbi Daily News Domay thakmi kurwang thu